para mí lo siguiente. ¡Tenemos nuevo campeón! ¡A la cuenta de 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Después de muchísimo tiempo, hoy se está dando la oportunidad de este único cupo para ir a pelear la playoff contra un freestyler de Bolivia, y luego tenemos la última batalla, que es contra Nacho. Y el que le gana a Nacho de Chile va a clasificar directamente a formar parte de la liga de FMS Chile. Antes de arrancar la batalla, señores, hay tres reglas muy sencillas para empezar, ¿ok? La primera y la más importante: se prohíbe el contacto físico. Cualquier agresión malintencionada es descalificación directa. Esa es la primera regla. Segunda regla, y quiero que me ayuden todos porque es muy sencillo: lo que pasa en la batalla se queda en la batalla. Tercero y lo último más importante: demuestren por qué se merecen un lugar en esta clasificación. Quiero saber si el público está listo. Más bien un niggi. Un amigo negro que estuvo en mis tiempos de crisis, que me enseñó a ver lo bueno en un tiempo difícil y aprender a amar a Cristo no solo en Apocalipsis. Fran, hoy tenés cara de beat. Cara de beat, de pura instrumental, demasiado BPM. Estás alterado el Fran, se tiene que calmar, la transmisión va a terminar. Gracias, este es tu saludo. F en el chat. Es un honor para mí presentar a los finalistas de esta fecha. Quiero un fuerte ruido para Fran. Quiero un fuerte ruido para Nato. Te tengo respeto, y eso puede alterar las reglas del juego, porque yo me paro y no estoy lloroso, aprovecho mi momento. Vos rapeaste más días, yo mejoré mi tiempo. Vos mejoraste tu tiempo, está perfecto con eso, solo toca entrenar para quien no nació con el talento. ¡Nuevo campeón! ¡A la cuenta de 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Nato! Nato! Nato!
Otra vez, yo elegí soñar. Ellos eligieron soñar y ahora se va a cumplir un sueño. ¡Nada! ¡Viva el frito! ¡Soltame de mí! Ahora todo cambió, mi vida cambió. Veo un giro rotundo por el mundo interior. My boy, let's go. Mezclando los valores que la fría metió. Tomando decisiones para saber quién soy. No espero la suerte, solo tomo el control. La muerte si me espera, no le presta atención. Tuve en varios lados, pues solo una canción. Conoce la cima con solo un one shot. Ahora todo cambió, veo un giro rotundo por el mundo interior. My boy, let's go. Mezclando los valores que la fría metió. Tomando decisiones para saber quién soy. No espero la suerte, solo tomo el control. La muerte si me espera, no le presta atención. Tuve en varios lados, pues solo una canción. Muchísimas gracias a todos los que estuvieron hasta el final. Fuerte aplauso. Nos vemos en la playoff. Bolivia, allá vamos. Chile, allá vamos. Fuerte aplauso para todos los presentes. Gracias. ¡Qué lo que! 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 Entradas, estoy preparando el plato fuerte. A vos te faltan ingredientes. Una cocina que sea deluciente. Yo tengo todas las armas dentro de mi cabeza. Está muy limpia mi mente. Utensilios de alta calidad. Pasa tu campera que los quiero afilar. Por arriba, por detrás. Ahora noto tu piel y estoy dándome cuenta que no sos campeón real. Esa es la realidad. Aunque ellos le piensen y yo tenga que contestar. Nato, te quiero mucho, pero no te puedo dejar ganar. Porque mi sueño pesa mucho más que tu realidad. ¡Perfecto! No soy el mejor de los tiempos, ni el mejor del momento. Soy el que tiene la mente en blanco siempre al 100%. Y me pesa la garganta, pero lo tengo que estar diciendo. No puedo ver tanto museo hecho sabiendo que yo encuentro en mi cabeza un lienzo. Las obras no se tocan, se hacen con mano y se transforman. Por eso soy más persona que competidor. Y ese rol es lo que a mí me causa honra. ¡Cambio! Para dejarte el claro, maldito enano, vos sos el cocinero en lo que estabas hablando. Cuánto tiempo yo estuve cocinando y malagradecido me hicieron limpiar los platos. Yo no tengo miedo. ¿Cuántas veces tuve que achicar mi ego? Tan solo para que ustedes brillen en el juego. Diciendo que Nato les tenía miedo. La verdad que no te creo. Lo mío se trata de freestylear en la vida. 10 años consecutivos tirando rima. Y mi futuro está a la vuelta de la esquina. Juro, colega, lo voy a hacer. ¿Cuánto tiempo me tuve que recorrer? Le dije, hijo de puta, de esto se iba a comer. Tengo miedo, sea viejo y nuevo. Tenés que entenderlo, nene. Ni vieja ni nueva escuela. El rap nunca envejece. ¿Viste lo que pasó? Una entrada quizás se quitó. No es mala intención ni culpa a la organización. Dieron el perfecto silencio, mi bro. Tan solo pa' que disfrutes de mi sabor. Lo dije que lo iba a hacer. Luego pensé, ¿cuánto tiempo mi colega entrené? Pensando si este puto juego a todos mis colegas le haría muy bien. Qué hermoso es poner la semilla, luego verla crecer. Sentarme bajo su sombra, sabiendo que yo la planté. Yo rapeo lento, nunca dudo. Todos tienen el fruto, se olvidan de las raíces, pelotudo. Tengo un error, yo tengo la mente en blanco. Es el freestyle que vos querías, ahora no me pongas llanto. N-A-T-O, el papá del flow. Si tengo rimas en la base, es un hip show. Negro, you know, dicen let's go. Yo lo suelto fresco, Nato mantiene el estilo West Coast. Buena West Gold, yo te lo ofrezco. Esto es fluir, sentir el beat y ser honesto. El tiempo es el estilo perfecto. Aprende a fluir y seguir solo con el viento. Escucha y sentí el movimiento. No es una batalla, es un hermoso momento. 10 años rapeando, compartiendo con ellos. Y no me digas que la fortuna solo es cuestión de tiempo. Partido.
el fin de tu recorrido. No me importa que me pongas mala cara siendo solo un niño. Puedes inventar cosas de mí arriba de un ritmo. Es normal ver al padre ser juzgado por sus hijos. ¡Quiero, no me plantaste ni sos mi padre! Yo fui una semilla que por oportunidades cayó al parque. Que yo no tenía, pero a la hora del vos está grande y está dando ese fruto que algún día vos nunca recuperaste. La semilla brilla y todo es un instante. Te pusieron trap tus argumentos infartantes. No es una batalla, es un lindo momento. La perfecta excusa cuando no te da el aire para el enfrentamiento. ¿Te gusta lo que estoy haciendo? ¿Cómo te hice mover el cuello? Pero el movimiento era inverso. ¿Estás pensando esto es hip hop al 100%? Llanto, alegría y vida. El freestyle son sentimientos. Yo puedo llorar si quiero una tarde. Puedo ir feliz de nuevo al parque. Voy a volverme más grande. Tu sueño está a la vuelta de la esquina, compadre. Y cuando llegues a esa esquina, voy a estar tirando un cipher. Así es como me vuelvo un producto. Los ingredientes por la gente, su humo y su consumo. Se terminó el partido, qué momento oportuno. No te diste cuenta que a mí me agregaron un minuto. Son los tiempos extras. Celebrabas, estabas forzando las piernas. ¿Pensás que de esa forma te vas a convertir en leyenda? Ahora se encuentra seca tu boca. Espero que puedas ayudar a tu lengua. Tengo miedo, te tengo respeto. Y eso puede alterar las reglas del juego. Porque yo me paro y no estoy lloroso. Aprovecho mi momento. Vos rapeaste más días, yo mejoré mi tiempo. Vos mejoraste tu tiempo, está perfecto con eso. Solo toca entrenar para quien no nació con el talento. Nosotros nos mejoramos viviendo cada momento. Fran, yo también te tengo respeto, pero nunca te tendré miedo. En dos frases se resume lo que hace este nene. El talento se muere, el esfuerzo se mantiene. ¡Oh! Esa es la diferencia cuando el sueño son los deberes. Algunos los hacen, otros no quieren. ¡Oh! El talento se muere, me dijo en el freestyle. Si el talento se muere, pregúntale a Jordan cuando firmó con Nike. El jugador algún día en el mundo no estará, pero es la prenda que lleva la que se va a inmortalizar. ¡Perfecto! Tu prenda tiene muchos maltratos. Se nota que no la limpias hace rato. No se le puedo preguntar a Jordan lo de Nike. Te voy a decir mi punto de vista cuando me llegue el mismo contrato. Cuando le llegue el mismo contrato, me dijo en su rima, no te va a llegar nunca el mismo contrato si primero hablaste con Converse y Adidas. Mi ropa está más gastada. Eso me dijiste en tu freestyle. Es que mi ropa es un trabajo práctico y la suciedad es el anexo de la vida. El anexo de la vida. Toda inútil tu iniciativa, se traba saliva. Ay, perdón, estas cosas no me van a bajar la autoestima. Dal Ponte, Nike y Adidas,
LCE, entre semana rap y supremacía. Nato, llevo tres marcas seguidas. Llevo tres marcas seguidas. En serio me tiran su freestyle. Nos nombres a la liga de entre semana rap si te bajaste y no te dio la vida. Y eso, negro, te lo tengo que responder. No nombres a la LCE, el pasaje no hay que devolver. Me bajé, perfecto. Capaz no metí tanto esfuerzo, capaz no había tanto talento, capaz no podía organizarme bien con mi tiempo, o porque rapeaba muy bajo y el nivel no estaba en incremento. Me bajé de esa liga porque ya estaba imaginando este momento. Estaba imaginando el momento, en serio me dice este pibe. Yo nunca imaginé este momento, mi mente se encuentra allá en Chile. La diferencia que me ha llegado a todos lados, que solo rapeo por amor y no me fijo en el resultado. Tu mente está en Chile, a un costado de mi país lleno de estados civiles. Voy a estar junto a miles, se representa, anda deciles, dale. Si tu cabeza está en Chile, pero tu cuerpo no puede ganarle a las ansias de este pibe. A las ansias de este pibe, en serio, con su rima. Dale, dale, por favor. Seguida, no me da miedo a mí, porque también me gritan. Parece Monster Inc. convertida en la tarima. Pero acordate que la mejor energía siempre ha sido las risas. Me puedo reír, tengo miedo, debo de fluir, seguir, matar al beat, mirarnos a monstruos y elegir. No puedo decirlo, pero así es como yo te puedo transmitir que tenés demasiados problemas, Nato, vine a arrancarte la raíz. Viene a arrancarme la raíz, en serio, en la competición. Vos no me hables de transmitir a mí si yo soy el campeón. Vos decís que sos freestyle, que están en tremendo bajón. No hace tanto freestyle si tu punchline lo utilizás de condón. Yeah.